أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Hunkuna meewo hando gonda zaari 20. Annabi hijira jiiri 1441. Iri go bi aaya banda kaŋ Irkoy ne, sanni hanno a bisa sargay da wowi. Sanni hanno a bisa nooyaŋ da wowi. Sanni hanno a bisa sargay da nooyaŋ foomay boŋ wane. Sanni hanno a bisa sargay da nooyaŋ kaŋ boro ga ye ga ci. Irkoy ne, يا أيها الذين آمنوا, hey, waraŋ borey kaŋ yaŋ cimandi da Irkoy, waraŋ cimandi nda Irkoy diya, waraŋ cimandi nda Alkur'aano. لا تبطلوا, waraŋ ma si sara, صدقاتكم, waraŋ sargayey kaŋ araŋ ga te, wa si sufurey sara. Wa si sufura sara بالمن, da no ga fafarayaŋ, no ga foomayaŋ, no ga ciyaŋ, no ga cabeyaŋ. Wa si sara والأذى, da dorandi kaŋ ga ti no ga wowyaŋ. Wala binde no ga deeniyaŋ. Iri ne kala day baaba kaŋ go ga no nga izo se. Wala bine alfaga kaŋ go ga no nga taalibo se. Ngey kay, i gonda fondo, i ma deeni, da i di bora go ga wata, danga da izo go ga wata, cabeyaŋ sabbay se, da lalabandiyaŋ sabbay se. A se no i ga ne taalibiizey, i taabi taabo kaŋ i go ga te, han fooyaŋ nga da no ga ti goojeyaŋ hanna, zama fundi wo, a si ba hari kaŋ ga kaanu waati kulu. Wo-din se no ba kaŋ i ga ne hadiisa sinda gaabi gumo, alwaato kaŋ cine Annabi go ga nga sahaaba fooyaŋ hã, i ne, nduɲɲa ra haŋ kaŋ ga kaanu i se, Abu Zarri wo ne, jante da haray da buuyaŋ. I ne nga hinne no Annabi bare ga hã, haŋ kaŋ se nduɲɲa ra nga wo ne, jante da haray da buuyaŋ. A ne Annabi se haray wo, fundi no a ga gooje. Fundi no a ga gooje ga cabe kaŋ fundo manti hay kulu. A ne a se, jante mo, alaahara koyyaŋ no a ga boro fongandi nd'a. Zama jante, nga ga ti alaahara koyyaŋ alaama sintina. A ne buuyaŋ mo, nga no ga naŋ boro ma kubay nda Irkoy. Da ni ga ba Irkoy, ni si ba ni ma kubay nda Irkoy. A si hin ga te boro ma te Irkoy baako beeri, ni ma humburu buuyaŋ. Zama buuyaŋ no go boro da Irkoy game ra. Wo-din sabbay se no nga ga ba ihinza din. To, adamayzey, ba kaŋ se i si ba buuyaŋ, buuyaŋ mo no ga naŋ i ma kubay ga sinay nda Irkoy. To, zankey goojiyaŋey, taalibiizey goojiyaŋey, kaŋ han fooyaŋ i ga barkar, wala haŋ kaŋ ga hima barkaryaŋ, wala boro ma di i ga alhaali darbayyaŋ kaŋ si kaanu boro se, sanga soojayzey no. Boro kaŋ na nga ize daŋ soojetaray, da ni koy di a kulu ni ga dira nd'a. A se no i ga ne handu hinza sintina, i si ba baabey ma ka ga diyey. Ifo se? Fundi goojiyaŋ se, ga fundi beeray ka fundo ra, kaŋ ga naŋ fundo ma te fundi kaŋ ga kaadimay. Wo-ne taali kulu si a ra, i ma fay da taalibiizey, i ma ngey barkaryaŋey te. Zama wo-din no da baayaŋ hunkuna, da i go ga liimam ceeci Ɲamay, doole kala da i ceeci taalibiizey din ra. Bora kaŋ day madarasa day no a te, madarasa banda, a caw, caw, caw madarasa kala a te liimam, alfaga beeri, a liimamtara, ni ga di caley, i ga salaŋ a boŋ. Zama boŋ kuruyaŋo no ga gaabu a ma kubay. Amma ba hunkuna Ɲamay kwaaro ra, da i go ga ceeci jingaray se liimam hanno, doole kala day taalibiizey din kaŋ caw alfaga baabey banda. Ifo se? Lalaba sabbay se. Zama da i ga liimamtaray ceeci, manti cawyaŋ kuuku koyo no i ga ceeci, manti wo kaŋ ga waani cawyaŋ gumo no i ga ceeci. I ga ceeci bora kaŋ gonda beeray, amma a ma ka ga gar lalaba nda boŋ kuruyaŋo ba ga bisa ba beera. Irkoy a ne, boro kaŋ ga no ga ci, wala ga no ga fafar, wala ga no ga fooma a deedando, kallazi, sanga boro deedandi no, yunfiqu maalahu, kaŋ na nga arzaka no borey se, ri'a annaasi, borey ma du ga di nga. Danga day batey ra nooru sayey kaŋ i ga te, wala bine kambuzey kaŋ i ga te, kaŋ i ga daŋ kayye ga, ga koy ci tele, wala bine kambuzey kaŋ i ga te ga koy ci radiyo. Hala Irkoy se no ni go ga no, si ne, ne i ma si a daŋ tele. Hala day Irkoy se no ni go ga no, ne journalistey se da i ka. A'a, ni mana no i ma ci laabiizey se. Ni n'a no no Irkoy hinne sabbay se. Ni ga humburu ni fundo ma si koy ga te fooma, maana a ma si koy ga Ibiliisi ma furo a ra, a ma te foomay hari. Jingaray no ni cina, a sutura. Zakka no ni no, a sutura. Meefarmay no ni no, a sutura. Darbay no ni no, a sutura. Boro fo no ni ŋwaayandi, a sutura. Boro fo no ni hiijandi, a sutura. Boro fo se no ni day cabay feeji, a sutura. Saakuyaŋ no ni no, a sutura. Mootoyaŋ no ni no, a sutura. Amma da Irkoy te bora wo, nga koytaray fo no a go ga ceeci, a ga ba i ma ne nga no, nga wo si ga alaahara sufuray ceeci. Da ni na hã bumbo a wane anniya, a ga ne manti alaahara se no nga go ga no fa. Nga wo nduɲɲa boŋ no nga ga ba i ma koy voter nga se, yaadin ga i ma nga wano daŋ tele. To, tele koyey no a kaŋ ga daŋ tele. Amma boro kaŋ alaahara aljanna no ni go ga ceeci, ni ma mooru tele daŋyaŋ nda radiyo daŋyaŋ. Wala yu'minu billahi, alhaali ga kaŋ bora go ga no ga fooma, bora din manti boro no kaŋ cimandi nda Irkoy. A mana cimandi nda Irkoy, wal yawmil aakhir, nda han kokora. Bora din deedando, iri ga ba iri ma ci araŋ se, maana Irkoy ne nga ga ba nga ma ci araŋ se boro kaŋ ga no ga fooma deedando nga do, mate kaŋ borey ga ka ga sufuray ta, da a ka a si du. A ne sanga day, fa masaluhu, bora din deedando, kamasali safwaani, danga gangani fantaŋ-fantaŋ no, gangani kogay din kaŋ kawyey ga hayni kar i boŋ. Manti gangani baana kaŋ da hari kaŋ kalma ga furo a ra fa. Gangani koga kaŋ za ni na kalma daŋ a ra, ni ga ma kas. ba kaŋ haro te millimeter 50 wala 60, nga wo nangu kulu no a mana koy a se. To, gangano din dumi kaŋ si hari gaayi. Kulu alayhi turabun, taasi ka ga mun gangano boŋ. Fa asabahu wabilun, hari bambata ka ga kaŋ a boŋ, kaŋ ni ma miila hala no-din no tay ga bisa nango kulu. Kulu, waato kaŋ cine hari sanda ka din, kulu haro di ga ba, haro di ga ba, kulu haro no bisa nda taasi kayna. Sintina ni wo ni go ga miila neewo dunduma ga te taasi no. Wiiza gangani laala go ganda. Haro ka da hawo, a bisa nda taasi kayna kaŋ go no. A tay kay bo, amma taaso dira. Fatarakahu saladan, a ye ga fay da a go saladan gangani koga, amma a tay kayna. To, sohõ kaŋ a tay kayna din, da ni duma a ga te wala a si te? Da ni na haama duma a si te, da ni na kolgati duma a si te, wo kulu kaŋ dumiizey kaŋ i ga miila ga ba batama gaabu, ba afo, wo kulu kaŋ ni duma no-din no si te. Hayni ya bine sanni si. Hayni ya ba wo kaŋ ga gangani baana a si te a ra mo soki sanda. A fay da saladan gangani, la yaqdiruna, borey si hini, ala shay'in, hay kulu, mimma kasabu, kaŋ i ga goy ga du albarka, i si hin ga hay kulu daŋ a ra. Ya-cine day no, wallahu la yahdi alqawma alkafirina. Irkoy si kanda borey kaŋ yaŋ cafar, Irkoy si kanda. Cimi nga no bisa hay kulu. Boro ma ni fundo wakkalandi Irkoy ga, a bisa hay kulu. Boro ma yadda hay kulu kaŋ ni go ga te, ma te Irkoy se. Da ni na hay fo daŋ a ra, wallahi Irkoy go ga di. Annabi ga deede fo te han fo. Annabi ne, Bani Israyilay ra annabi ɲamma fo wangu. A go ga wangu, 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 kala alaasaro to, a mana hin kwaara ga ceeri. A di wayna ga ba ga kaŋ, da ciino furo wango si te. A na nga kambey sambu beene. A ne, he, wayna, ni wo Irkoy no na ni taka, a na ni yaamar. Ay mo Irkoy no n'ay yaamar. Yaadin ga ay go ga ŋwaaray Irkoy ni ga, ni ma wayna wo gaayi ay se, ay ma kwaaro wo ŋwa. I ne annabi ɲamma din, nga no ga ti Yusaw bun Nun. Wayna kay a se tak, a wangu, a wangu, a wangu, a wangu, a wangu, a wangu, kala a na kwaara ŋwa. A to kaŋ a na kwaara ŋwa ga ban. To, i ne wo kaŋ ga kayfandi, za waato kaŋ a go ga koy wango do, boro hanney kaŋ yaŋ biniyay si i biney ra, kaŋ foomay si i biney ra, kaŋ sikka si i biney ra, koonu no a jare. Nga se no a zaama zaama hanna din. Zama sintina ga a mana ne kala he adamayzey. Boro kulu kaŋ ga bay nga na hiijay nooru bana, nga suuji, i ga ba ga tirhaw nga se, wala i tirhaw nga mana kubay. Arwasu baaliji kaŋ du hiijay, kaŋ na nga hiijay kubay, tirhaw te a mana kubay, wallahi a ma si nga gana, zama wango si te. A ga wangu, a ga fongu nga wande, a ga wangu, a ga ne nga ga ba ga bu, nga mana ba kubay, a ma si nga gana a ma goro. Boro boobo, arwasu baalijey kulu kaŋ yaŋ na hiijay nooru bana kulu ye. A ye ga ne, hey, boro kulu kaŋ bay nga gonda almal kaŋ nga day, kaŋ almalo gonda gunde, yo gundu koy wala haw gundu koy, kulu ma si nga gana, zama a ga fongu nga almalo din hayyaŋo. A ye ga ne, boro kulu kaŋ na windi fonda si ka, kaŋ go ga nga windi cina, a mana fuwo daabu, a sintin windo cinayaŋo, kulu ma si nga gana. Waati din jama kulu kaŋ ye, hino borey kaŋ koy a banda, borey kaŋ yaŋ ga ba Irkoy koonu no cindi kaŋ sikka si i biney ra. Kaŋ a na kwaara wangu ga ban, boro hanney wo ra da koyne, a si, i ne i na bine komay kulu ka wala? I hanney wo ra da no i du boro hinza fo wala boro hinka fo kaŋ du wira kusu bambata fo kaŋ ga to yeeji boŋ cine, ga koy ga tugu ga lambandi. Waato din mo, da Irkoy te, i du wangu arzaka, kulu danji no ga zumbu beene ga ka ga ŋwa. Za a wira, za a nzarfu, danjo ga a mannandi kala a ma barmay ga te laabu, ga te hay fo, i ma di ga naŋ. Boro kulu si ba haama gurayze cine samba a ra. Danji no ga a ŋwa. Ya go no kala i na haya kulu margu, danjo ne nga si zumbu ga ŋwa. Annabi ne, wallahi, boro fo ŋwa jama nooro ra. Jama nooru no wo-ne, boro fo ŋwa a ra, wo-din se i ne galla. Annabi ne boro kulu kaŋ galla, bora ga kand'a kayando hane. Alfagey da i ga sandandi a ra, kala i to cabay goora din ga, da i mana fay din kaŋ koy kabe daŋ ga ɲifi ga ka. Wala dabiina din. A kulu galla no, naŋ i ma fay jama se jina. Sohõ, alwaato din ya Annabi ne, to, sohõ kabiiley, dimey kulu kaŋ go no, dimey, i ma ka ga sappa nga se dimey ra alboro fo-fo. Wo kaŋ ga naŋ haya ma waasu no-ya. I sappa kala i du dimi fo kaŋ a bora kamba no a go Annabi ɲamma kamba ga. Annabo kaŋ se i ga ne Yusaw. Kamba no nga sufuna ga, a ne, to, araŋ dimey ra no zayo go. Sohõ kay, dimey kulu ma ye waani, dimi wo-ne wo hinne kaŋ kamba no a go, a dimey borey kulu ma ka ga sappa nga se. Ka ga day ga ga fo, boro kaŋ fo ma nga kamba sambu, boro kaŋ fo ma nga kamba sambu, kala i du boro hinza wala boro hinka kaŋ kambey no a go Annabi ɲamma kamba ga, moojiza sabbay se. Waati din ga a ne, araŋ no na jina sambu. I koy kand'a, a sinda taari me. I koy kand'a haw boŋ cine wira. I ne, wo-ne no a wo baara ma koy lambandi, ga te arzaka ga di ga borey naŋ. Ni di ya-cine no nduɲɲa ga boori bo. I kand'a, i na yeeti, danjo zumbu. Sohõ din da, danjo na ŋwa. To, Annabi go ga kissa wo fille borey se no kaŋ Irkoy di iri yalhafayaŋo, Irkoy di iri wane gazeyaŋo, a se Irkoy na wangu ganiima halalandi Annabi se, da Annabi al'umma. Amma borey ma si zay, borey ma si jama jinay ŋwa. Da i na jama jinay no ni se, ma si a ŋwa. I ne hala boro ga ŋwa jama jinay no doŋ, sahaaba din kaŋ Annabi donton a ma koy ta zakka. Kwaara borey bumbo no ne a se, zakka neeya, kap, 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 koy ga daŋ Annabi kambe ra. Wo-ne kaŋ taabi ga ka din, ni wane no, daŋ ni ziiba ra. A humburu ka ka, a na cabe Annabi se. Annabi ne, ifo no kaŋ a mana goro ngey kwaara, i m'a no nd'a. A koyyaŋo albarka no naŋ i n'a no nd'a. Hay kulu kaŋ furo koyyaŋo albarka ra, da a ka a m'a cabe. Da a ka a m'a cabe. Wo se ba commerçant no, hala da day ni go ni maigida banda. Manti day ni maigida butigo no naŋ ni te darza. Manti day ni maigida butigo gora no naŋ i naanay ni ga. Manti day ni maigida dunka no naŋ i ga bay ni susuru, borey ga ni no jinay jinay din. Hay kaŋ boro du ihanna, nga ti ni ma ka ga cabe a se. Hala da day a jina albarka ra no ni du a. Da a na ni donton, ma ka ga cabe. Da ni du albarka fo, ma ka ga cabe. Da boro ga ba ni ma te zanka hanno, albarkante, kaŋ suba ni mo, zankey ga baku ni ga. Irkoy a ne, wa masalu lazina, borey din deedando. Yunfikuuna, kaŋ yaŋ ga no ga arzakey sarga, amwaalahum, ngey almaley, ibtigaa, i ga ceeci, mardaatillaahi, Irkoy yadda. Wa tasbiitan, i ga ceeci mo tabbatandiyaŋ, min anfusihim, ga tun ngey fundey ga. I ga ba ngey fundey ma tabbat, i ga ba ngey fundey ma, naam, iri mana wo-din caw wala? Iri ga pati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل. والله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. Irkoy ne, wallahu la yahdi alqawma alkafirina. Nga Irkoy, nga si kande boro kaŋ cafar. Sanga may no Irkoy ne cafar ne, sanga boro kaŋ go ga no ga wow, wala a ga no ga fooma, wala a ga no ga bora sanni yaamo. I na deedandiyaŋ te bora ga, sanga boro no kaŋ dumi gangani ra, gangani ra dumiko a sinda ba. Kuraana ga salaŋ yaasay boobo boŋ, zama adamayze wo da baayaŋ yaasay no ga naŋ a ma bay kaŋ i go nga ga. Zama da i na yaasay te, kulu ni ga di a ga fongu ngey kwaara boro fo kaŋ a du taalo din dumi, wala a ma boro fo bay kaŋ haya din dumo go a ga. To, da i na yaasa te, kulu ni ga di yaasa ga du nga wane nango. Adamayze deena ma haggoy nd'a. Boro deena wo si fay, nga day no ga ni daŋ halaci ra. Hana kaŋ hane Annabi Yusufu a go kaso ra, kaŋ i ne a ga waani hindiri feeriyaŋ. Kulu boro fo koy ga nga dabari zaarey daŋ ga day a lakkalo ra fahama kaŋ a du. Nga ga ti nga ma sanni kulla kulla ga salaŋ a se ga di hala a ga a feeri. Kulu a ne nga wo, nga hindiri no ga di, nga go ga jare gaasu, gaaso din, ŋwaari go a ra, ŋwaaro din, kulu curey go ga ka ga zumbu gaaso boŋ, kulu i go ga ka ga ŋwaaro kaŋ go gaaso ra ŋwa, alhaali ga a go nga boŋo ra. Curo kaŋ si maanu adamayze, curayze si maanu adamayze, curayze ma ye ga ka koyne ga gar boro boŋo ra gonda gaasu day a ma zumbu ga ŋwa, boro si kabe daŋ ga a di, curayzey ga humburu. Dabari zaarey day no a te ga salaŋ kaŋ ga naŋ nga sanno din a maana ma dooru. Annabi Yusufu mo ne a se, i ga ni di no, da i na ni di, i koy ga ni haw ga sarku tuuri ɲa fo ga, kala ni ma bu noodin, curey ma ka soobay ga ni zokom ga ŋwa. A ne, hey, nga ga taari no fa. Nga wo, nga kulla kulla day no ga ci. Annabi Yusufu ne, Irikoy ban ga ta. Ni meyo no ni salaŋ, ay mo fassara ni se. Irikoy kay si ay haawandi. Sohõ kay, hindiro wo ga te. Mo bo i ne wo a taalo to nangu kaŋ i hima ga a di ga koy wi no nga wo. Sohõ din da Irikoy jin daŋ bonkoono bina ra kaŋ a taalo beeri, wala borey kaŋ ga haggoy da zuuzey din a taalo beeri, i ne bora din i mana hima ga fay d'a, i hima ga a wi no. Ngey ga a ŋwaayandi yaamo buuko no, i hima ga koy ga a sarku ga wi. I koy ga a sarku i na wi. Ni di a sanni yaama no kand'a ga wayne. Annabi Isa, i ne a go a muujiza sintinay ra, waato kaŋ cine zankey nga nd'ey ga faakaaray, a waddey. To, kulu zankey se no a ga ciinay ga ci ga ne, araŋ kwaara dundu no i go ga hina. Wo kaŋ cindi suba kaŋ i ga te alkama no. Araŋ mo kwaara roggo no i go ga hina. Wo kaŋ cindi suba mo no, kaŋ go ga gisi. A ma ci zanka se ŋwaaro kaŋ i go ga te hunkuna, a ma ci zanka se wo kaŋ go ga gisi kaŋ i ga te suba. Zanka ma ka ma ne, baaba, i ne ya-cine no ay ɲa go ga hina. Ɲaŋo i ma koy kuso feeri kala i ma di yaadin no. Zanka kayna kaŋ na ŋwaari bay kaŋ i go ga hina. He, may no ci araŋ se? Isa no ci ngey se. Kulu baabey humburu. Sohõ da a go ga ka, Isa go ga ka kwaara, kulu i ga zankey tugu a se no. Han fo bine i ma a go ga ka, i na zankey kulu daŋ fu bambata ize fo ra kaŋ ga hima mangaza, i na zankey tugu a se. A ne, man ay waddey kaŋ go kwaaro wo ra? I ne, zankey kulu si no. I kulu koy saajo ra, i kulu si no, i kulu dira. A ne, day ifo kosongu no nga wo ma mangaza beero wo ra? I ne, foona yaŋ no kaŋ ga hasaraw. Ngey mo n'i daŋ noodin. A ne, to, Irikoy m'i te foona yaŋ. I ka ga feeri kala i go ga di jolo-jolo zankey kulu te foona yaŋ pat. Zankey kulu te foona yaŋ. Sanni yaamo wo si boori. Koyne, ba ni taari, ma bay taaro din han fo i ga a daŋ ni se ni wane haya ra, ni wane zunubi ni sija ra. Taari wo sinda foori-foori. Taari wo hala day manti kurɲe wande no taari kurɲe se, wala kurɲe taari wande se kaŋ ga naŋ hiija ma boori, wala bine, boro taari ga boro hinka sasabandi, wala wangu ra taari. Taari hinza wo hinne no alfagey na dogonay no ga ne i si zunubi hantum boro se. Irkoy a ne hala sohõ bora din deedando kaŋ na gomno te, a no a mana ci, wa masalu allazina yunfikuna amwalahum ibtigaa mardatillahi. Borey kaŋ yaŋ na arzaka nafandi, i no i sarga, i na sanda hindabu, i nafandi ngey almaley ra, i ga ceeci mo Irkoy yadda. Wa tathbitan min anfusihim, da haŋ kaŋ ga ngey fundey tabbatandi cimo boŋ. Bina ga ne ci, a ga ne nga si ci. Lakkal fo kaŋ go no, saytaani ga ne ci, a ga ne nga si ci. Gomno kaŋ ay te kay, ay si a ci kala day saaray ra. To, a fundo tabbat, a na gomno te, a dangay. Irkoy ne, kamasali jannati, sanga fari no, bi rabwati, kaŋ go fandu ra. Rabwati nga ga ti taasi hanno kaŋ ga te laa, a ga te dunguri, a ga te gisima, a ga te kolgati, haama ga te, hayni ga te, dumiizey kulu kaŋ iri ga doona, hay kulu kaŋ i dumi no ga te a ra. Nango booro se, da taasi hanna se kaŋ go batama ra. Rabwati no-ya, kaŋ go fandu hanna ga, mais manti fandu kaŋ koy hala beene, danga mate kaŋ ni ga di désert ra fandey din, wo-din si te ŋwaari. Wo kaŋ saba day da laabo, amma taasi koonu no. Wo-din se no i ga ne rabwati. Kulu asaabaha waabilun, hari bambata ka ga kaŋ, fa atat ukulaha, a kande nga ŋwaariizey, hay kulu kaŋ i dumi te. Di'fayni, labu-labu hinka. Ya-cine no gomni nooyaŋ ga te. To, fa in lam yusibha waabilun, ba hari beeri mana du a kaŋ to millimeetar 60 wala 80, fatalun, mimsi du a, danga millimeetar 10 yaŋ wala 15, mimsi nooya. A ga a wasa. Taasi ra dumuriize wo, ba mimsi no kaŋ a ga a nafa. Da hari beeri kaŋ a ga a nafa, da mimsi kaŋ a ga a nafa. Ya-cine day no goy hanna mo, da boro na te. Ni di Kuraano, a ga salaŋ borey se da baayaŋ kawye biirimey boŋ. Zama gallu biirimey, manti biirimey yaŋ no kaŋ yaŋ ga deedandi. Gallu kuuraŋey, gallu kaaroyey, gallu cinarey, gallu maamaacey kulu kaŋ go no, i deedandiyaŋ ga dooru, zama manti bora kulu no go ga baafunay, gallu baafunay. Amma sohõ ba Nizeer laabo ra, borey kaŋ go ga ŋwa heeni no ba da ŋwaari kayey kulu. Heeni banda borey kaŋ go ga ŋwa kolgati no ba da i kulu. Amma Ɲamay maaka-maaka yaŋ, kuskus-kuskus yaŋ, hay fo pizza-pizza yaŋ, hamburger-ger yaŋ, shawarma-shawarma yaŋ, wane yaŋ kulu gallu ŋwaari yaŋ no. Kawye ŋwaaro, a boŋ no i ga salaŋ, zama nga no ti jama baayaŋo wo kaŋ i ga doona. Da boro ga ba ma bay alaahara koyyaŋo gomno, boro kaŋ dira za waato kaŋ cine boro ga foolayze kote ni ga, ga zuru ga ka Ɲamay. Day ni ma ka Ɲamay. Da ni ka Ɲamay, day Irkoy ma ceeco fonda feeri. V8 ay te, étage ay te, windey te, haya kulu te. To, kawye kaŋ boro na feeji neera ga zuru din, wala kawye kaŋ hala ni ga dira din, kala day mollo-mollo boŋ no ni ga dira din. Ni bukkayzo kaŋ ni di ga naŋ din. Hino manti ni ka gallu ga ceeci, day da ni koy fu, ni ma ne, ay bukka nango day neeya. Wala i ma ne, ay bukka day neeya, ni m'a cabe borey se. Kala day farkayey ga furo a ra, kala day goroŋey ga furo a ra, ni mana hanse. To, Irkoy ma te han fo i ma ne, gallu ka ga sandi. I ma ne, to, kwaara wo i ga a say bumbo no, boro kulu ma fatta a ra, borey ma ye kawye. To, sohõ da ni ye kawye, ni fu izo din ni mana hanse. Ni di, i ga ni haaru. I ga ne ni mana ho hala hunkuna cine ga ka. Ni mana ho, ni mana gisi fu se. Ni mana cina fu se. Yaadin ga ni di hunkuna cine no ka ni gaaya. To, ya-cine day no alaahara mo go da. Amma da Irkoy te za boro ka Ɲamay, nga no ni sintin ga du Ɲamay windi. Ni ne, hey, ay ma ka koy g'ay fu kawye bukka din, ay m'a bare ga te bambu. Hino ni du Ɲamay windi hinka, ni ne, hey, ay ma koy ga te garu. Hino ni du Ɲamay windi hinza, ni ne, ay ma koy ga te indir. Ni du seer hanno te a ra, ni sambu gaddiɲey, i ga tuusu, ni tuurey duma. Han kaŋ hane ni koy fu, ni ga zumbu a ra, i ga haya kulu hanse. Kala zabana wo panneau solaire ka ni daŋ a ra, panneau solaire a ga boori. Da i ga ba i ma ɲa borey gaaray Ɲamay. Ni gonda nangu kaŋ goro me. Za ni ka no i ga ne, hey, filaana cina. Filaana cina fu no, a ka no fu. To, ya-cine no alaahara koyyaŋo. Ni si ga sarga. Da ni du 100, ni si 500 sarga. Da ni du 1000, ni si 100 sarga. Da ni du million, ni si 500 sarga. Ni go day ga ŋwa day, ni ŋwa day ga ŋwa day, ni gunda hinne. Da ni koy alaahara, ni gar noodin. Ba goy teerey, boro kaŋ goy no i ga ban me da hando bu. Irkoy a ne, fa in lam yusibha wabilun fatallun. Tallun, nga ga ti mimsi. Ba hari beeri mana duwa, da mimsi duwa, a ga koyo nafa. Wallahu, Irkoy, bima ta'maluna, wo kaŋ waraŋ go ga goy, basirun, a go ga diya gumo. Boro fo a ne, jumma kaŋ i jingar, kaŋ manti nda jingara kaŋ i feeri jumma se. Hala jumma te, wala jumma a mana te. Nangu kulu kaŋ alsilaamey na jumma jingar, a ka ga gar nangu kaŋ limaamo da boro 12 go fu ra, kaŋ fuwo din ibaada nangu no, danga jingaray kayney kaŋ yaŋ go kurey ra, bora hããyaŋo bumbo da nooya. To, jingara din, hala da day i du boro 12 nda liimamo, i du ga furo jingara ra, i kutuba, i jingar, i na boŋ sambu beene, kala i di fuwo go daabante. I di jingara beena go daabante. I jingara ra jumma, Imam Malik mazhaba boŋ, i wane jumma te. Amma hala i mana to boro 12, danga boro 11 no da liimamo, i jumma mana te Imam Malik mazhaba ra. Ba day kaŋ da baani te, wala lakkal kanay te, jingara din ga ye ga te jingar guwa se koyne. Amma hino, i ga koy jumma jingaray beero ra, wala haŋ kaŋ ga hima yaadin ga ngey jumma jingar. Iri ga ba alsilaamey ma bay kaŋ jumma wo, alaasar aluula ciiti no ga a se. Jumma sinda nga kambe lokaci kala aluula. Jumma sinda lokaci kulu kala aluula. Jumma aluula lokaco nga ga ti a lokaco. Dogana kaŋ i daŋ a ra hinne nga ga ti jumma raka taaca, nga da no aluula raka taaca, a bare ga te jumma raka hinka nda kutuba. Jingar kulu kaŋ gonda kutuba mo, ba zaari no, danga iidi jingar yaŋey, da jumma, to, kulu i ga a bangandi no. Nga se no jumma wo du caw ga bangandi yaŋ kutuba sabbay se. Jumma te raka hinka kutuba sabbay se. Amma boro kaŋ na jumma jingar, aluula kaŋ ga fun a ga. Ba boro kaŋ jumma si waajibi a ga no, danga wayborey nda zankey nda naarukoyaŋ, hala day i du ga jumma jingar, to, kulu aluula kaŋ ga fun i ga. Jumma wo, aluula lokaco day ga ti jumma. Borey yaŋ iri ga maa i ga ne, da borey mana du jumma, danga nangu kaŋ i na borey doole ga ne i ma si jumma jingar, wala hin ka ga i ganji i ma jumma jingar. Fitina-fitiney kaŋ yaŋ go ga te laabey wo ra, da mo doorey kaŋ yaŋ go laabey wo ra ma ga, iri ga maa boro yaŋ ga ne, da boro na jumma hinza naŋ, boro addiina mate no, hala i ga borey hã ga ne, mate no ngey addiina? Boro addiina taali kulu si a ga, boro kaŋ da a na jumma hinza naŋ, taali ga lamba a ga, nga ga ti baayi kwaaray, jumma go no, baani go no, i mana boro kulu ganji. Limaamo, limam hanna no, limaamo, limam faasiki no, limaamo, limam kale-kale dumbuko no, limaamo, limam caacayze no, limaamo, limam hanna day no kaŋ iri ga bay kaŋ si ba arce ŋwa taray. Wo kulu kaŋ day no limaamo, kulu boro go ga goro, ni ne ni si jumma jingar borey banda, ni mana jingar jumma, jumma din ni na yana, afo nooya. Ihinka ka a na ni yana, ihinza ka a na ni yana. To, afo ihinka no. Imma ni no na alsilaamataray jindaw, wala mo ha'a, ni no sarga fatta alsilaamataray ra. Amma hadiisa mana ne kala bora na alsilaamataray jindaw nga banda haray, sanga a ne nga si baara no. Bora si na alsilaamataray ga jindaw, yaadin ga bora no fatta. To, bora fatta alsilaamataray ra din, nga ga ti baayi kwaaray boŋ, limam go no, limam kulu kaŋ dumi no. Baani go no, lakkal kanay go no, i mana boro kulu ganji jumma jingaryaŋ. Waati din no da boro du jumma hinza kaŋ ni mana te baayi boŋ, kwaarayze kaŋ manti yaw, to, jumma farilla naŋyaŋo din sabbay se, da jumma albarka naŋyaŋo sabbay se, bora fatta alsilaamataray ra, sanga day bora na alsilaamataray jindaw no-ya. Kala bora ma ye ga tuubi ga soola ga ye ga ka ga furo addiina ra koyne. To, wo-ne, nga no borey ga maa, kulu i ga miila hala wo-din dumo, boro kaŋ i ganji a ma jingar mo, hala wo-din ga a di. Boro kaŋ i doole wo, zunubi si a ga. Boro kaŋ i ganji, i na nango daabu, zunubi kulu si bora ga. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alboro beeri taaca kaŋ da buuyaŋ go ga ka boro ga, kala da i bu no i ga to ni ga, kulu annabi ɲamma yaŋ no a se. Baabo annabi ɲamma no. Kurɲo annabi ɲamma no. Armo annabi ɲamma no. Ize aro annabi ɲamma no. I ga ne a se Layya. To, Layya wo, annabi Yakuba ize no. Annabi Yakuba annabi ɲamma no. A armo nga ga ti annabi Yusufu. Annabi Yusufu annabi ɲamma no. A kurɲo nga ga ti annabi Ayuba. Annabi Ayuba annabi ɲamma no. A ize aro nga ga ti Zulkifil. Zulkifil annabi ɲamma no. To, waybora wo, i si a hã hala a ga hin suuru, kaŋ ga ti Ayuba wande. Darzey wo kulu kaŋ ni di wayborey du kulu suurante yaŋ no. Suuru no ga naŋ wayboro wo a ma te maa. Amma alborey wo, da ni ma alboro te darza gumo, to, kulu wangu nda arzaka nooyaŋ. Danga Usman ibn Affan, sahaabey ra, da Abdurrahman ibn Awf sahaabey ra, da Sa'ad ibn Mu'azu. Kaŋ Sa'ad ibn Mu'azu wo, jiiri 30 no a se ka tuubi, jiiri 6 hinne no a te alsilaamataray ra, amma a buuyaŋo hane al'arso zinji. Allahu akbar. Jiiri 6 hinne no a te alsilaamataray ra, amma a buuyaŋo hane al'arso zinji. Hana kaŋ annabi ci a se, kaŋ annabi go ga koy buwo do, i ne kala borey kaŋ go annabi banda dottijey, haya din kaŋ i ga dake ngey boŋ, hayo, basaney din. Kala basaney din, i go ga furu, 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 furu nangu kulu dirawo se. Boro kaŋ taamu pati, boro kaŋ taamu ce fun sinda me. Zama danga day président da a go ga dira, ni bay ministre si taamu ngey yana. To, yaadin no da annabi go ga dira, sahaabey mo si taamu ngey yana. To, annabi cahãyaŋo se, annabi ga gaabu a ga dira. To, kulu dirawo se kaŋ borey go ga a gana, kala i taamu calley soobay ga fun ga kaŋ. Kaŋ a go ga waasu. I ne annabi se, baani kaŋ ni ga waaso wo te? A ne nga go ga waasu ga koy no, malaayikey ma si ngey jin ga ɲumay, danga mate kaŋ malaayikey na ngey jin ga koy ga Hanzalatu ɲumay. Kulu a ka ga kar, i go ga a ɲumay. A ne, da a te araŋ go ga a ɲumay, i ne ngey go ga a ɲumay ya. A ne, to, madalla, ngey na malaayikey jin. Malaayika 7000000, nga no go ga ka a wane buuyaŋo do. I go ga ka, nga mo nga waasu, i ma si nga jin. I zumbu mo, malaayikey zumbu mo. To, a ka ga gar ɲaŋo go ga hẽ. A guna ɲaŋo go ga hẽ, a ne, may no wo-ne? I ne, Saadu ɲa no. A ne, ɲa kulu kaŋ hẽ ga taari nga izo buuyo se, kala ɲaŋo wo. Cimi boŋ no a go ga. Allahu akbar. A bine alwaato kaŋ cine annabi n'a daŋ guuso ra, annabi ne malaayikey i zumbu, al'arso zinji no a buuyaŋo se. Kala day kaŋ i ne laabo na kankam, alfagey ne laabo kankamyaŋo din, ni bay laabo, iri bora kulu laabo ize yaŋ no. To, ɲa mo ni bay da a gay ga fay ize, kala day da a na kankam ganda ra ce fo, nga ma du ga bay kaŋ nga ɲa no. A ne wo-din se no nga na kankam. Amma sahaaba day, a baga carawo ga beeri. Amma alfagey ne, handu 6 hinne, jiiri 6 hinne no a te alsilaamataray ra. Yaadin ga manti boro ma ka ga jiiri boobo te ga di ga kwaaray jiiri 50, 60. Han fo ni ga di jiiri 100 ize go ga dira da nga goobo, da ni n'a hã, commune kaŋ ize bumbo no ni si bay. Commune kaŋ ize bumbo no ni si bay. Commune 256 ra, ni si bay commune kaŋ ize no. Sanku fa ni ma bay kwaara kaŋ boro no. Ifo se kaŋ a mana te maa. Amma ni ga di zanka yaŋ go no kaŋ jiiri 30 ize yaŋ, za ni to g'i hã no i ga ne filaana, filaana izo no, quartier filaana, nangu filaana, kwaara filaana, boro kulu ga ceeci dimitaray ma furo nin nd'a game ra. A kookaro da tangamo kaŋ a te se. To, alborey wo kaŋ i bay da nga ga ti ŋwaayandiyaŋ, nooyaŋ, nafandiyaŋ, sargay, zakka, i ma si bakiilay da nooyaŋo, i m'a no koyey se. Irkoy a ne borey din deedando kaŋ na arzaka no Irkoy fonda ra, kamasali habbatin, sanga guru no, ambatat, kaŋ zay, sab'a sanabila, jeeni iyye wala kwaari iyye, kwaari iyye. Fi kulli sumbula, kwaari fo kulu gonda, wala i ma ne jeeni fo kulu gonda, mi'atu habbatin, guru 100. Kwaari iyye, wala i ma ne jeeni iyye, kwaari fo kulu gonda nga wane jeeno. Zama ni ga bay hayni, kala da a na me wi, da a na me wi, hay fo go no kaŋ se i ga ne kantankalo, kantankalo banda no izo go. To, kantankalo din do no i ga a di ga wi. To, da i n'a wi, i du jeeni iyye. Jeeni iyya ra, afo kulu gonda guru 100. A ka ga gar mo gurayze folloŋ, nga no na haya wo kulu hay. Kwaay a te jeeni iyye, fi kulli sumbula, jeeni fo kulu gonda mi'atu habbatin gur 100. Wallahu, Irkoy, yudaa'ifu, nga no ga labu, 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 labu sufuray boobo, liman yasha'u, boro kaŋ a ba se. Liman yasha'u, boro kaŋ a ba ra a se. Zama boro kaŋ a mana ba ra a se, miliyoŋ 10 no ni ga ka batu do, i go ga gaani ni ma say, ni si du ba dala. Haw hinne no a ga te. Boro kaŋ na miliyoŋ feeri ga say batu ra, i go ga gaanu, télé go ga filmer, cameramaney go ga filmer, ni sinda ba dala. Boro kaŋ na boro fo no kwaay beeri, ni di a télé, ni ne ay no na kwaayo din ta a se, ni sinda ba dala. Boro kaŋ na boro fo no fuula, ni ne filaana fuula day ay no kand'a a se, ni sinda ba dala. Boro kaŋ na boro fo no mooto, ni ne moota day ay no na daŋ filaana se, ni sinda ba dala. Haw no a ga te ga faaru. Yaadin ga bora kaŋ se Irkoy ba ra nga ti bora kaŋ dangay, ka no kulu a dangay. Boro hinza hinne no ga hallasi no ga salaŋ yaŋ ra. Baaba kaŋ na izo no, hay, manti bi da no ay na araŋ no ya-cine. To, wo-din baabo sufura go no a si pati. Da alfaga kaŋ ka ga, taalibi ka ga gurfu ga hã ne, manti ay har ni se ce fo. Taalibi wo ma doona ce folloŋ har yaŋ ga a ma waani. Amma ce hinka ihinza, da taalibi doona hããyaŋ boobo, a si te alfaga hanno. Ceeci za sintina, hay kaŋ i caw ni se ni ma jare, ni si alfaga taabandi. Alfaga ma ne, manti ay na ni no ya-cine, manti ay te ni se ya-cine. I ne alfaga mo sufura si pati. Yaadin no, boro kaŋ gonda nga tamayaŋ, kaŋ a tamey ka, wala a koŋŋey ka ga hã hay fo, a ne i se, manti ay te araŋ se ya-cine. Boro hinza hinne no ga farta, kaŋ no ga fafare, wala kaŋ no ga fooma. Da manti boro hinza wo, boro kulu kaŋ cindi. Da day boro na 20,000 wala miliyoŋ 1 wala miliyoŋ 2 ka tawiize ga, ga say doonako se, to, ni banando day no ni du ya, wo kaŋ borey go ga te din. Han fooyaŋ mo, da baayaŋ, Irkoy ga boro jarraba, danga boro kaŋ ga fooru nda hari, han fooyaŋ jaw no ga a jarraba. Boro kaŋ ga fooru nda nooru, han fooyaŋ nooru no ga a jarraba. Boro kaŋ ga fooru nda ŋwaari ga ŋwaari say, han fooyaŋ haray no ga a jarraba. Boro kaŋ ga fooru nda darbay, han fooyaŋ banji no ga a jarraba. Alhaalo ga day, wo kaŋ dumo ni ne ni si ba nduɲɲa se, nga day no ni ga di i ga daŋ ni ga. Han fooyaŋ boro kaŋ ga humburu pikiir, sana pikiir, da Irkoy ga ba hala a ga bu, sérum guugu no i ga gar a ra, sanay bumbo no ga koy kani a ra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laabu no kaŋ iri mana gay gumo ga kungu sariya ga. Iri mana kungu sariya ga, nga ga ti ciiti boobey kaŋ yaŋ go sariya ra, kaŋ yaŋ ga boro kanda, kaŋ yaŋ ga boro darandi, iri mana targa i kulu bay gumo. Waato din, jiiri 50 me ga ye banda, boro jingar ga waaya day ma kubay. Amma jaahiliya waate, jaahiliya ra goy boobey kaŋ araŋ ga maa ga te za jaahiliya ra, i kulu ga bay ga goro iri laabo wo ra. Iri laabo ra goro nda day nangu yaŋ kaŋ, kwaara yaŋ kaŋ day, iri zabaney wo ra borey kaŋ i ga funu day, danga day hunkuna da ni na dottijo yaŋ hã kaŋ go Ɲamay, i kwaara kawyey ra kulu i ga ne ngey bumbo go goyo ra ngey ga bay. Hala da day wayboro bu kaŋ gonda ize sintinay, danga day i ma ne wayhiiji a ize sintina nooya kaŋ a bu. Hayyaŋ ga no a bu. A go ga hay zaŋay a bu. To, wo-din jaahiliya ra i ne buukayey kulu i jaasanta nooya. Wiiza Alkur'aano ra mo buukayey kulu i hanna nooya. Zama waybora din aljanna ize no. Waybora din sahiidi no. I ga a ɲumay hinne no. Amma hay kulu kaŋ bu annabi waato wangay do, i si a yaŋ sufuray. Sahiidi no kaŋ ga koy aljanna direct. Amma iri jaahiliya ra, iri wo do buukayey kulu i jaasanta nooya. Kala a to nangu kaŋ kwaara yaŋ go kawyey wo ra kaŋ i ga ne, i ma si konda ga fiji buuko hanney do. I ga konda buuko nangu fo, ngey waani no i ga koy g'i fiji. I ga ne i saarayey do se saaray laaley do. Saaray laaley do, yaadin ga boro laaley saarayey no a me, wala? To, da Irkoy ba fijiyaŋo din dumo, jiiri 50 ize kulu no si koy a do. Jiiri 10 ize kulu no si koy a do. Baalijey se no i ga a no, jiiri 25 izey koy 30 izey. Da i na fiji day, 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 borey ma ngey taamey ka zuray ga care jilam-jilam. I ne bora kaŋ kokoro, i ne buuka din dumo si bu. Waybora din dumo si bu. Ganji no a ga bare ga te ga kaati boro fo boŋ. Sohõ bora kaŋ kokoro, i ga ne a boŋ no ganjo ga kaati. Zuray. Boro kulu nga nda nga binayzo no ga ka fu, da bine gusiyaŋ fu. Bora kaŋ kokor kala i ma ma kuuwa tun i ma ne, hey, nga no a. Filaana no a ma nga zuru a mana cacey mana ka. Ganjo koy du a. A ma kuuwa bo, i ma ne a mana bu, a ye ga ka koyne. To, wo-din fijiyaŋo kala nangu kaŋ se da i ma waybora din dumi wo bu, boro kulu ga ceeci ga zuru ga day ga buuta sambu ga furo saajo ra no. Hala day boro ma i mana fiji, kulu ni si ka fu. Wiiza aljannayze. Wiiza boro hanno. Wiiza boro kaŋ a sabbay se da i na fiji buukayey ra bumbo da, a ga hin ga te alforma kaŋ ga naŋ buukayey wane saarayey kulu ma du annuura. Hunkuna, hayey wo kulu, alfagey ka i na borey waazu, i na borey yaamar, i ne i se wo-ne boro hanno no. Caace, dila, borey si ba bay hala goy yaamo yaŋ no. Liimam ga nga caace te a ma koy jingarandi. Tayo kalanda, liimam ga a daŋ a ma koy jingarandi. Hala hunkuna kawyey ra wayborey sutura ya kala day suuru. Wo kaŋ day zaara wo ga ce moy daabu wo kawye wo ni si du a. Hambara kala day ni ma i ma ne taalibo wala liimamo kwaara bora. Nga bumbo da ni ka ga gar, ni ka ga hangayzey wo gar taray boŋ gumo si goro a ga. To, yaadin ga ni di, jaahiliya wo, hala hunkuna, laabu yaŋ go no kaŋ a mana ban i ra pat, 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 pat. Kala day moso, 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 adamayze wo ni si hin ga boy gaba daya ga ne ni ma daŋ addiina ra gaba daya, moso, moso day i ga ci i se. Araŋ di wayborey, araŋ suturay neeya. Araŋ di albora mo, ya-cine no araŋ hima ga te. Araŋ di zakka kaakay, ya-cine no araŋ hima ga te. Araŋ di borey kaŋ ga no arzakantey. Wa mooru ga, ifo no i ga ne, gaani ra nooru sayyaŋ. Wa mooru no ga ciyaŋ. Wa mooru nooru ga foomayaŋ. Wa mooru moora nooyaŋ. Nga se no jine boro hanney, i ga ba nooyaŋ ma te ciini ga bisa ba zaari, zama ciini moyzey ga du ka. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.